Já, komið þið sæl og velkomin í Kaldapottinn þessa vikuna. Og það enginn annar, Stefán Jón Hafstein. Velkomin. Takk. Höfðingi. Hvernig líst þér á þig? Þetta er frábær staður og góður andi hér í húsinu. Hvernig líst þér á mig? Já, það er svo langt sér hitti þig og þú er elst síðan þá og við báðum reynda. Við byrjum að taka Jesú í hjartað. Já, Jesú laði, ég hef aldrei fengið þetta. Svo við klúðrum ekki þættinum. Nei. Er það sponsorinn á þættinum? Nei, ég bara sníkti þetta. Mér finnst það svo mikið rock og róli, ég verið með Jesú laði. Já. Veist, og svo var Nonni Dead sem gaf mér nokkra bóli. Þannig maður þarf að vera í karakter þegar maður sé á 70-saldri. Já. Nákvæmlega. Já. En svo Stones, þeir eru aldrei á gamli til að rocka. Nei, En, Stefán Jón, 18. febrúar 1955 gerðu stórmerkilegi hlutir á Íslandi. Við búum miðbyggi síðust aldar. Manstu þann dag? Nei, Mamma heitinn, mundi það vel? Já, ég trúi því. Já, fæddist frumburðurinn. Ertu borgarbbarn í uppruna? Já. Fæddist í Reykjavík og alinn upp í Reykjavík. Og var í hinu fræga Voga og heimahverfi sem var þá barnasprengjuhverfið, sko. Og Vogaskóli var þrísettur, það veit ekki hvað þrísettur skóli er í dag, en það er svona hver árgangur og fætur öðrum. Við komum sko einn að morgni, einn að miðnætti og einn árgangur þriðja síðdegis. Það voru hver kennslustofa og hver kennar nýtt þrisvar sinnum. Við vorum 1600 í skólanum, krakkarnir. Og þetta var rosalegt, þetta var bara algjör sprenging. Þarna þarna var þessum Amerikanar kalla baby boom. Þetta var barnasprengjan okkar íslenska. Hún gerist þarna og þarna voru talandi töffara, Tolli og Bubbi. Jú. Og mjög margir aðrir sem voru sögufræði karakterar. Já. En þetta var svolítið nýhverfi í þá daga. Já, þetta var algjörlega. Þetta var félagslega vandamál og allt hlutastanga. Já, þetta var allt saman, ég meina, auðvitað voru ekki malbyggaðar götur, það var bara drullupollar og húsin voru að byggjast, allt í kringum hann, stóru sólheimablokkirnar voru að rísa, það voru kindur á túni, þar sem háhýsin er í dag. Ég man eftir því, ég satt yfir með stórustrákunum. Já, og þarna voru hænsna hús og við spilum fótbolta þarna og svo gerist alveg undur og stórmerki sem var eiginlega bara bylting í mínu lífi og okkur krakkana í hverfinu og sýnir hvað máttur menningarinnar er mikil. Það kom lítið safn, bókasafn, Sólheimasafnið. Ég man ennþá Gæsahúðina, ég hef kannski 10 ára strákur, ég man það ekki. Þegar vinur minn segi, ég spurði, hvaða hús er að koma þarna? Og hann sagði, það er að koma bókasafn. Ég fekk í raun og veru Gæsahúð, lítið strákur. Bókasafn. Og þetta var bara miðstöð hverfisins. Algjörlega. Við hliðina á bókasafninu var svo prestbústaðurinn, sér Árelíus bjó þar, sinni fjölskyldu, Langholtskirkjan, og það var bara safnaðarheimili, það var ekki komin kirkja. Og í litla safnaðarheimilinu, þar var maður í guðsþjónustamornan á Sunnudalsskólanum og með Árelíusi. Mikill, og ég minnist hans alltaf með hlýju, hann var mjög strangur og svona mikill guðsmaður. Hann kendi mér að lesa, ég lærði að lesa í kjallarana hjá honum í hliðina á bókasafninu, þannig að þú veist, svona hlutir og ég hef alltaf hugsað að svona hlutir skipta alveg gríðarlegu máli, menning og máttur. Já, algjörlega. Ég er ekki mjög trúaður maður og hef ekki verið síðan ég fendist en máttur bókasafnsins og bókana og litteratúrsins og að við krakkarnir skildum fá þetta þarna beint og þetta var helsti samkomustaður okkar krakkana í þessu barnasprengjuhverfi og ég man ennþá stígvélar hrúðurnar fram í forstofu því við máttum að fara úr það mátti ekki fara stígvélunum inn og það voru bara svona hrúður og öll stígvél náttúrulega merktum upp á stöðum mömmurnar sáum það og svo bara gramsaði sig í gegn og fór heim eftir og hann mátti taka eina bók með þeim eina bók Varstu alltaf, semst í bókunum, varu bækur alveg málið? Já, ég var mjög mikill lestrarhestur. Ekki bíókur? Það var að sundarsbíó þetta. Þrjúbíó? Þrjúbíó, já, og Hassanmyndir og Roy Rogers.
Jú, myndir á því. Roy Rogers og það allt, og það var líka annað sem að skipti mig máli held ég minni sko, það var að pabbi hann var í siglingum og hann átti allgott safn af svona langferðabókum, ferðasögum. Já. Peter Freuchen náttúrulega frá Grænlandi og það er bækur alla sem eru algjörir klassiker og síðan Heimsferðin 7 og svona ferðabækur sem að pabbi las, hann var sjómaður og fannst þetta heillandi og ég lá alveg í þessu og gleypti í mig held ég svona heimsmynd sem að síðan hefur fylgt mér. Og verður bara heimsborgari strax upp úr þessu bókum. Já, og svo bættist við að ég fekk að sigla með Gullfossi með honum. Góður. Þannig að ég var sigldur maður löngu áður en að túrismi kom til Íslands og þegar fólk voru að fara til Spánar og svona, þá var ég búinn að fara í siglingu. Vel gert. Já. Og ekki margir sem fóru í siglingu í þá dag. Heppin, já, bara heppin. Já, bara heppni, algjör heppni. En skólagangan, var hún bara svona hefðbundin sniði? Já, algjörlega, bara tímakennsla í Árelísu, vogaskóli og svo menntaskóli í Tjörnina. Maður vissi ekki fyrir maður var bara útskrifaður stúdent 20 ára. Já, hvað tók við eftir stúdent? Ég ætlaði alltaf og var að leita svarinu hvar getur maður lært að vera svona fjölmiðlamaður. Já. Og ég fann það ekki á Íslandi og tók bara ensku bókmenntir af því að ég hafði áhuga á því, svona bara til að byrja með, en á meðan fann ég skóla í Bretlandi, þar sem ég tók svo gráðu í fjölmiðlafræðum í London. Þar aftur svona smá heppni að þar var fréttaritari í London sem er nú vel kynntur og þekktur í dag, Jón Björgvinsson, og hann var að flytja borginni eftir að við höfum kynnst þarna og hann segi að þú ert að læra þetta, þú ekki bara taka við og afhendi með segurbandið. Já, ok. Og ég var hann fréttaritari í London. Bara svona? Já, það gerist bara svona. Og þegar ég var búinn að vera fréttari í London og útskrifaði með fjölmiðlafræði gráðu frá London, þá bara hringdi mér frá fréttastu út og svo kom hann að sumarmann. Og þar með er ég komin inn á útvarpið. Skúlagötu 4 og farin að sjá svona góðsagnakennda persónar á göngunum, Jón Múla, Guðmundur Jónsson. Þekkti raddirnar á göngunum. Jóhannes Arason og allt þetta, og gerði ekki Berglind, En þú varst með í þegar Rás 2? Nei, ég var ekki með því, ég var farin þá, Rás 2 var stofnuð fyrir 40 árum, eins og frættir í ár. Þá var ég... Og starfskrifstjóri Rás 2? Já, það kom miklu seinna, Wikipedia segir það. Það kom miklu seinna. Það miklu seinna. Því að ég ákvað alltaf að ég að fara til Ameríku að læra. Já. Það var ekki nóg að hafa lært bara í Íslandi og í Bretlandi, ég að fara vestur haf og sagði mömmu það og henni leist nú ekkert að það býtu komin í góða vinnu, býtu hvað? Það er ekki allavega og ég sagði henni, það er hérna frægur frasi, young man go west og ég fór til Bandaríkjanna og tók meistaragráðu í boðskiptafræðum og þá þeim tíma er Rás 2 stofnuð og svo bara nokkrum árum setna þá er ég svona hringt í mig og sagt að það var endurnýja Rás 2 og breytinu vilt ekki til í að koma á ferðardagskrá. Staðsettur þá í Ameríku? Það var í Ameríku, já. Við búin að vera í 4 ár. Var þið fjölskyldumaður þar? Já, við hjónin vorum bæðalæra og síðan vorum í Philadelphia og svo fórum við til New York. Hún var að vinna á hönnunarskristofu, hún er textílhönnuður og ég var bara frílansera. Svona sem fréttaritari og blaðamaður og skrifaði eina bók. Mína fyrstu bók sem heitir Sagnaþulir samtímans og er fjölmiðla. Og var þá bara svona fyrsta bókin á íslensku svo í fræði, En þetta er hvað mann ár? Þetta er það 85, 6, 7 sem þetta að gera, ég útskrifast frá University of Pennsylvania 85. Hvernig var það að yfirgefa Ameríku og koma til Íslands? Það var bara, við vorum búin að fá nóg. Var það? Ameríka, ég sagði nú lengi og bestu ára ævinnar voru í Ameríku. Við vorum hins vegar. Það voru æðislegt að vera í góðum skóla, þetta mjög margt að góða fólki og frá öllum heimsóknum. Og svo búið í New York og hún að vinna við sitt fag og ég að svona bara skapa mér verkefni sem blaðamaður, gekk fínt. En það var komin svona þreyta í það búið í New York, Þetta New York er fín en ég líti ekki á hana sem stað sem ég myndi vilja búa á. Nei, hún er svolítið krátið og nervið. Já, það vantar einn alla, þó að Central Park sé ágætt dæmi, þá maður nær maður ekki bara samhenginu við náttúru þar,
Hún algjörlega þessi manngerði heimur, sko. Og stórkostleg út af fyrir sig, sko. Algjörlega. En það var bara fínt að upplifa það að búa og ég bjó á frábænum staði fyrsta árið. Bara í miðri, sko, það var niðri í, það er nú búið að eyðileggja það hverfi núna, en þar var, sko, það voru 2 mínútur í alla jazzbólurna, sko. Og ég bjó á stóru listamannalofti, við vorum sem fengið til að vera gæslumenn fyrir því, og vorum með Þetta er alveg New York draumur. Já, þetta er bara New York draumurinn, já, þetta er eins og í bíómyndunum, sko. Já, og við byggum þar í 1 ár og pössuðum þetta loft. Það var á stærð við 2 fótboltavelli. Hann hafði keypt listamaðurinn áður en menn föttuðu þetta, að breyta þessum iðnaðarloftum í stúdíó. Nákvæmlega. Og sko, og hann bara innréttaði lítið horn fyrir eldhús og svefnloft. Og svo stóðu bara pálmatré út á miðju gólfi. Og það var hlutverk konunnar minnar að vöggva þau. Og svo var bara, og svo bara niður í liftinu og það bara var, sko, ekta New York með jazzbúlunum og því öllu, sko. Ertu jazzari? Já, ég er mikið náttúrulega jazz alltaf. Ég er ekki jazzari, ég spila ekki neitt. En þú hlustar á jazz? Já, ég hlusta mikið á jazz. Já. Annarkot fílar fólk jazz eða hatar hann. Það ekki þar á milli. Já, það verið störa, já. Það er bara eins og með mising. Annarkot bara með mising eða ekki mising. Ég var hérna í sumar umsjónarmaður á því sem Ríkisútvarpið kallar Hljóðrás ævi minnar. Þá fær maður að spila svona æviferilinn, 5 klukkutíma. Það var mjög mikill jazz þar. Og það var alveg bara vegna þess að ég hafði og hef alltaf hlustað mikið á jazz og það var Jón Múli sem, sko, þá var, þegar ég var alveg stökk, trúið því krakkar mínir, þá var bara ein útvarpsstöð á Íslandi. Jú, ég man þá til, ég er bara rétt á eftir þér. Já, þú ert bara, og þá var bara Jón Múli með spilaði jazz og maður bara læra að meta jazz. En það har aldrei verið músík í þér sjálfum? Já, ég hef ekki þá gáð. Nei, ekki reynt? Nei, ekki eins og reynt. Ég söng í barnakórnum hjá sér Árelíusi. Það var ekkert gott, sko. En upp úr þessu, þá fer að fljótlega koma pólitíska ferlinni. Nei, í raun og nú aðeins örgulega, sko. Það sem að gerðist er það að ég er fjölmiðlamaður mjög lengi. Fyrst á Ríkisútvarpinu og Rás 2 og síðan fer ég í svona, allskyns blaðamannaverkum, svo fer ég í Stöð 2 og með sjónvarpsþætti þar. Hvar kynnist þú fyrst? Já, rétt, þú varst í þætti á mér. Já, skandalið þeirra við helling. Nei, þú gerir það ekki. Það vakti mikla lukku, það var svona, vorum við ekki að tala um svona meðferðarleiðir eða styrkingarleiðir fyrir, þú varst með mótorsmiðuna og það var svona að fá stráka til að koma inn og gera eitthvað uppbyggilegt, ekki bara hangi vítleysu og sagði frá því. Manstu þetta? Já, ég man eftir þessum þætti. Það voru með unga krakka sem áheyrendur á pallpalli, unglinga. Og þetta var mjög eftirminnilegur þáttur. Góður? Já. Ég veit það allavega, ég sagði í þeim þætti að það verður engin etru á því að horfa á Magga Skeving horfið þvottavélar. Það það, já. Svo var ég ég verð að segja þessu, svo var ég stattur í Bíkót og Granda í daginn og hitti Magga. Og ég rifjaði þetta upp og það sagði ég var lengi að fyrirgefa þér það sem þú sagðir. Það var í þættinum þínum. Með góð aðferðafræði og þá var Maggi Skeving sko fyrir Latabæ og allt þetta. Jú. Mjög flottur gaur, en en sko það er náttúrulega að eitt passi fyrir að þetta eilífa fyrirmynd að tala alltaf, sko, hvað er ekki með Magga Skeving, hann frábær fyrirmynd fyrir alla og það er ekki alveg ræði. Nei, það er ekki þannig. Og það kom nú fram í þessum þætti mitt. Við erum mjög minnistöðar sem þáttur. Ég man mjög vel eftir honum og það að það var svaka svinn í honum. Það voru ungir áheyrendur, sko. Venjulega voru, sko, það voru, fyrir fólk sem ekki veit, það voru 4 svona viðmælendur og síðan áheyrendur 50-60 manns á pöllum sem fylgdist með og tóku þátt í. Það var svolítið svona mikið sjó, Stöð 2 var mjög metnaðarfull á þessum tíma. Og þetta voru skemmtilega þættir, Almannarómur hétu þeir. Og svo hringdi fólk inn. Og það var fyrsta skipti sem það var og við fundum það auðvitað að það var hægt að kjósa símleiðis. Það var alltaf spurning þáttarins, ég man ekki hvort það var í okkar þætti, en það var til dæmis
kvótakerfi eða hvað, ertu mótið eða eitthvað slíkt og það voru bara 2 númer eins og við þekkjum í dag og svo komu þetta mjög metnaðarfull pródúksjón þá og svo í lok þáttarins og hvað segja áhorfendur heima og þá komu tölurnar upp sko. Vel gert. Þetta var smart. Þetta var algjör frumherja sko starf. Já, þessi þáttur, fólk í sal, svona mikið svona pólitík og samfélagsmál og svo áhorfendur heima kusu. Þetta var mjög flott dæmi og ég skil ekki á hverju þetta ekki ennþá í gangi. Ég skil ekki heldur. Nei, þetta er okkur sniðugt. Þarna erum við komin inn í 90 og... Þetta já, inn í 95-6 eitthvað hlis. Já, einhvers staðar. Já. En mér fannst ég að vera að lesa að þú var einn af stofnendum Erlistans. Er ég að bulla? Nei, nú tók ég að bulla, ég var einn af þeim. Tók þátt í því með, sem sagt, það voru... Ég var utan flokka, hafði aldrei viljað verið í stjórnmálaflokki og var náttúrulega fjölmiðlamaður mér það svona, en svo var ég líka bara ekki tryggðuna sem flokkum, en ég vildi sameina og ég tók bara þátt í því sem svona hver annar grasróta maður en lenti svo í kjörstjórn tíma yfir Erlistan og svo bara unnum við borgina og svo bara feitaði ég út af því sko. Var það svoleiðis? Já, en svo nokkrum árum af því að Erlistan-módelið virkaði að þá fórum við að tala þetta þurfa að gera landsvísu og upp úr því var ég komin í undirbúningsnefnd fyrir Samfylkinguna og við stofnum hann árið 2000 eða ég maður rétt og það ég var í þeirri undirbúningsnefnd og tók alveg fullan þátt í því að koma Samfylkinguna á koppinn og var svo í formað framkvæmdastjórnar Samfylkingarinnar í 2 ár og síðan var ég borgarfulltrúi fyrir Erlistan og síðan Samfylkinguna. Já, þriðja kjörtímabil. En þú fórst inn á þing einhvern veginn? Nei. Þú fórst ekki þálega? Nei, ég var eiginlega hrifnar af því að sko ekki reyna þingið. Mér langaði að vera í borginni, þar gerir maður eitthvað. Hlutinni gerast hraðar kannski. Og það bara maður sér áhrifin sko og ég var formaður menntaráðs sem er skólamálin. Svo er ég líka formaður menningaráðs og þetta tvennt saman, þá bara kom gamli litli strákurinn úr bókasafninu sko, inn í ákvörðunartökuna og stefnumótunina. Mér finnst það rosalega gaman. Ég er mjög gaman að því að vera borgarfulltrúi í meirihluta. Í meirihluta? Ég bara tek það fram. Í meirihluta? Já, hitt er ekki skemmtilegt. Nei. Af því að þannig er pólitíkin, fólk vinnur ekki þvert á flokka eða þú veist þvert á líflínur sko. Því miður, það mætti gera meira af því. Miklu meira. En bara svona í framhjólhlaupi af þessum upplýsingum, þegar þú lítur á borgina í dag, hvernig finnst þið þróunin að verið síðan þú varst að baukast í þessu? Mörguleiti mjög góð. Það er miklar framfæri Reykjavík og ég hef ekki að segja þessi pólitíku sem öllum er þakka, en það hefur náttúrulega, hún hefur vaxið og það hefur orðið miklu fjölbreyttara mannlíf. Þó ferðamennska sé komin yfir allt þolmörk þá hefur hún samt sko jákvæð áhrif á miðbæjarlífið menningarlífið í Reykjavík er algjörlega frábært miðað við stærð það er ekki nokkur friður fyrir neinu og allt þetta frambóða menningarefni sem er alveg frábært tónlistin Harpa kom og við hefum verið haldið á lífi sem betur fer og allt leikhúsin og svona, ég var í stjórn borgarleikhúsins sem borgarfulltrúi og hafði mjög gaman að því, kynnast því. Og þú varst inn í Orkuveitinu? Jú, það var mjög stutt. Það var nú eiginlega bara svona auka, en aðalega var nú þetta menningar og skólamála vafstur mitt skemmtilegt og ég hafði mjög gaman af þessu og kynntist mörgu góðu fólki og maður sá svona í borgarstjórnar meirihluti eða borgarstjórn sem hefur skýra sýn, hún getur breytt mjög miklu og það hefur gert í tek dæmi að því bara einn af þeir sem nota göngu og hjólastíð á borgarna, hvað er óbúsleg bylting þar. En svo er annað sem að ég hef svona verið ósáttari við og ég hef alltaf kosið undanfarin ár Samfylkinguna í borgarstjórn en mér finnst þau ekki nóg umhverfisvænlegt. Nei. Hvað finnst þið vant upp á hjá þeim? Bara í almennt? Bara passa betur upp á það sem við eigum sko. Það er þessi svakalega byggingar og þéttingarstefna. Það er búið að þrengja allt. Það stóð aldrei til að þrengja meira Elliðaárdalnum. Það maður stöðugt að vera að minna á þetta. Látið Elliðaárdalinn í friði. Skiljið þetta ekki? Nei, hann skilja það ekki. Látið Elliðaárnar í friði. Það þarf að byggja niður í Ósa núna aftur.
þá byggja upp í Grafarvoginum, kannski tekst það vel, ég vona það, því að það er mjög mikilvæg fugla, það er mikilvæg fuglafjörður í Grafarvogi, ég býð þarna rétt hjá og ég þekki það og stúdera það og svo er bara, nú er voða mikil hægt á ferðum, Sundabrautin og eftir að fara yfir Friðarfjörður og svona. Við erum búin að tala hann í 30 ár. Já, þess vegna er ég alveg rólegur, hún átti þetta búin. En nei, mér finnst mjög margt að það tekist vel til í hvernig Reykjavík hefur þróast. Það er eitt vinkill á þessum langar að byrjandi, að við erum komin aðeins úr hjólfarinu. Það er að kona mín var að benda mér á það, ef að Bláfjöll myndi gjósa, þá einakvæmst borgin. Já, þetta er alveg rétt. Flóttaleiðir úr borginni. Já, það lokast. Það lokast af. Og mér finnst það sérstaklega að búa á Eldfjallaeyju, þar sem þetta er ekki tekið inn í umræðuna. Mér finnst hún öll þrengjast, vera erfiðari. Og svo þarf eina náttúruhamfarir og það getur þetta að fara til fjandans með einu eldgosi. Já, en það er meira í þessu heldur en það. Þetta er alveg rétt og ég horfði á þetta því að ég hef alltaf haft augun á almannavörnum í borginni vegna þess að faðir minn var forstjóri Slysavarnafélagsins og ég svona ólst upp sem bara vakandi fyrir hvað getur gerst í stóru og smáu. Og þetta var svona eitt af því sem var mikið að velta fyrir sér, bæði sem borgarfulltrúi sem blaðamaður og svona. Hefur þetta verið umræða? Já, og alltaf reglulega það, er borgin í hættu út af Bláfjöll. Farvegur Elliðaárnar er gamall hraunfarvegur. Það rann hraun þarna, niður, Elliðaárdalinn. Já, ok. Farvegur Elliðaárnar er gamall hraunfarvegur. Og sem segir okkur hvað getur gerst. Og leiðin austur fyrir fjall getur mjög auðveldlega lokast. Þá eigum við náttúrulega leiðina suður á Reykjanes sem flóttaleið ef það þarf að flýja, ekki endilega þurfa að flýja, en sú leið eftir Evrópu. En hún getur líka lokast í samskonar gosi samtímis og þar með nú svona komið rök fyrir því að opna Sundabraut til að eiga leið út af borginni norður. Það eru sterk rök í mínum að það er fyrst og næstu öryggisrök. Hvenær manstu fyrst eftir að þessi rödd heyrðist með þessi eldgosu versus Reykjavík? Bara inn í örlítils? Já, þetta er alltaf verið undirleikjandi og kemur alltaf öðru hverju. En býttu rólegur og því að nú er ég bara að horfa á Íslandi í heild og var að hlusta daginn á enn útvarpsþáttinn Skaftárelda sem gerist 1780 eitthvað. Þetta er ekki neitt. Þetta er bara fyrir hálftíma. Korteri. Já, það er bara hvílíkt gos og landið, það láði að líf færi, það er ekkert líf í landinu eftir það, fór stór hlut af húsdýrum og mannfólki í einu gosi. Auðvitað voru aðstæður öðruvísi og allt öðruvísi þá, en samskonar gos gæti alveg komið í dag og gert okkur lífið nánast óbærilegt. Og þess vegna hef ég, allar virkjanirnir, þeir hafa nú sagt mér að þessi svona öruggustöðum, Búrfellsvirkjun og svona, hinum megin við gósbeltið. Ok, guðlátti gott að vita, en burðarvirkjun fyrir rafmagn, samgönguleiðir, flugvöllurinn lokast og þá finnst mér að við Íslendingar eigum að eiga inni hjá heimsbyggðinni og geta sagt, heyrðu, við erum búin að vera góð við ykkur. Væru þið til að hjálpa okkur út úr þessum mannraunum kannski 1-2 ár? Já. En við erum ekki búin að leggja neitt inn, sérstaklega. Nei, við erum ekki staðið okkur vel þar. Nei, þó hef ég unnið við þróunarsamvinnu núna í 15 ár, skilurðu. En það er ekki þannig að við erum sýnt alveg svakalegt fórnfís og örlæti á alþjóðamælikvarða. Alls ekki. Og í Heimaeyjargosinu sem hefði getað farið mjög illa, þá voru safnanir á Norðurlöndum og gamla konur voru að senda peysu til Íslands og þurftum ekki á því að halda. En ef við ætlum að vera þjóð meðal þjóða, þá skulum við bara vera góð með við getum það og leggja smávegis inn á bankan. Því að við vitum aldrei sprungan undir Bárðarbungu 50 kílómetra. Ef hún rifnar. Já.
Vá hvað við verðum litlir. Já, þá minnkar allt, sko. Þannig, og þessi kókreisti og þetta hefur oft velt þessu fyrir mér, sko. Það eins og við erum svo einangruð í okkar sjálfumgleði og lífsnautnum að því við höfum það svo fjandi gott. Við höfum það ógeðslega gott. Já, við höfum alveg ógeðslega. Ekki allir, nei, flestir. En þú veist, ég grunni til. Er þetta mjög ríkt samfélag, við getum aðeins skipt betur og miklu betur, en sko, hér hættulegt land. Og þetta, sko, mér finnst alveg, því við erum alltaf bara svektu þegar fólk að blessa þessi túristagóð, sko. Þetta getur bara rifnað upp. Já, núleitni. Já. Og við veitum ekkert. Nei, við veitum ekkert. Við búum í þannig landi og eins og sagan segir okkur. Ég fyrir á hverju ári upp í Veiðivötn og ég bara horfa á afleiðingar eldgoss. Það bara sprunga endalaus. Allt rífið í tætlur. Og þetta allt í kringum okkur. Allt í kringum okkur, hversu við förum. Samt tökum við ekki borða. Nei. Þannig að við lifum í mjög hættulegu landi og eigum þá bara, þess að segja, við eigum þá bara að leggja inn hjá alheimsvitundinni sem að þá skráir hjá sér Íslendingar og góðu þeir að skilja på hjálpa eða þurfa hann halda. Já, en við spilum alltaf þessu fórnarlamsspili á hausvísu. Já, Litla Ísland, það fær illa með okkur. Við erum alltaf með fórnarlamsspili á lofti þegar við erum að tala kvóta eða whatever. Jú, það svolítið ríkt í okkur að segja, við reyna að vera stikkfrí. Það svolítið ríkt í okkur. Það náttúrulega rosalega þægilegt en það billegur pólitíkus. Billegur pólitíkus, vel orða. En við erum inn í 1990 eitthvað, þá ertu að standa í þessu. Þetta gengur hægt hjá okkur, Þetta gengur nefnilega rosa hratt. Og ég ágjör á klukkum sem bytt fyrir aftæk. Hvað tekur þá við? Fram yfir aldamót? Svo ég borgarfulltrúi eftir aldamót og svo segi ég bara breyti kúrs og segi sótt starf sem verkefnastjóri í þróunarsamvinnu í Namibíu. Já. Og það vildi svo til og það var ekki inn í sögun áðan að hríð hafði ég verið sendifulltrúi Rauða krossins meðan ég var að klára námi í Bandaríkjunum, farið nokkur sem til Eþíópíu og svoleiðis. Þannig að ég var búinn að undirbúa mig nokkuð vel undir það verkefni að vinna við þróunarsamvinnu í Afríku. Og þegar var auglýst þessi staða, og ég var rétt rúmlega 50, þetta tíminn til að fara í allt aðra átt. Stóð aldrei til ég að fara með 2 ár. Síðan bara verða þessi verkefni, ég var bara heltekinn af þeim og mjög var búið að vera áfram og stærri verkefni og meira og gekk allt vel. Þannig að ég fór bara í það átt. Svo fórstu yfir til Uganda? Já, ég fór frá Namibíu til Malawi og með stuttri viðkomu á Íslandi fór ég til Uganda og þegar ég var búin að vera 3 ár í Uganda var ég beðinn að fara til Rómar og vera þar sendifulltrúi Íslands hjá Sameinuðu þjóðastofnunum, fyrir matvælastofnunum og matvælaáætlunin, World Food Program. Þannig að þetta svona bara þráður. Frá 2007. En frá því að búa eitthvað svona artifakt í lofti í New York, downtown, inn í Afríku, það ansið mikið stök. Af hverju valdur að fara þessa leið? Hvað var driftin í þessu? Driftin lífsþorstinn, sko. Já, ég bara rosalega með mikið áhuga á heiminum og fyrir fjölbreyttu lífi og alltaf til og hefur alltaf verið til í eitthvað nýtt, sko. Já. En það nú, sko, ýmislegt gengið á, þarna niður frá. Já. Vantinni tíð. Já. En bókin einhverju leyti sprottin út úr lífsýninni þar? Já, hún það. Og sko, þessi nýjasta bók mín, þetta mín 7. Heimurinn eins og hann að sko, þessi maður sem þarna komið til Rómar og sko, hann með ákveðin farangur, sko, sín sem hann lendir svo í að þurfa að endurskoða og uppgöta, það sem ég hélt heiminn stenst ekki. Þetta allt öðruvísi og því miður verra heldur ég hélt og var þó slæmt fyrir. Og það það í raun og veru svo uppgötun sem þessi bók Það neistinn á bókin? Já, í raun og einn af neistunum. Og já, en það í raun og veru og ég hugsa með mér, sko, ég verð bara að segja frá þessu. Og það náttúrulega það sem kannski minn lífsferill og lífsköllun að vera maður sem segir frá. Nákvæmlega. Ég hef ekki lesið hennar af því ég er bleslindur og ADHD alltaf. Kona mín alveg gúffaði í sig og hún sagði bókina
Þetta var erfitt að lesa. Ertu að fá það feedback á hana? Já. Svo ég sýn ykkur aðeins bókina. Já, þakka þér fyrir. Hún fæst í öllum betri verslunum, bóka. Nei, sko, hún er erfiða hluti. Já. En ég náttúrulega áttaði mig á því að þetta ég gæti aldrei komið þessu til skila það hvernig heimurinn er að vera í dag. Með því bara sturta 3 tonum af staðreyndum yfir lesandan og segja lærið þetta. Það gengur ekki, þannig að það er krafa sem að þessi maður sem skrifar þessa bók setur á sjálfan sig, hann þarf að segja sögur það. Hvernig hann uppgötar þetta, leið og hann uppgötar ýmislegt annað en sjálfan sig og söguna á bakvið. Þannig að hún er á 3 plönum, það er að segja að það er auðvitað að kveikja á vissan hátt af bókinu og þess vegna sest ég niður og fyrir að skrifa, ekki að því ég hafi ætlað það. Að æskuvinur minn og förunautur allt lífið greinist með krabbamein og það er mjög erfiður sjúkdómur og ég byrja svona að hreypa hjá mér bara vegna þess og bara til að sortera svona í mínum huga. Hann bjó á Íslandi þá, ég bjó í Róm og við stöðum alltaf á við og svona. Samtímis er ég nú að uppgöta aftur í þessa gömlu, rústir þessa heimsveldis. Það er svolítið magnað að Rómaveldi var eitt mesta heimsveldi sem maðurinn hefur rist. Þau hafa verið nokkur, Babylon og Mesopotamía og Inkarnir og allt það, en Rómaveldi er líklega mesta mannvirki sögunar. En það hrundi. Og ég bý þarna í rústum, hrunis heimsveldis. Og er á sama tíma að kynnast nýrri sýn á ekki bara loftslagsvána því að hún er bara alltaf svona með og við höfum öll heyrt hana, heldur það sem til dæmis ég áttaði mig ekki á að hafði bara ekki kveikt á að frá því að ég var í 9 ára bekk og ég birti myndina á okkur 9 ára bekk, hann var saman félagunum, vinunum, þá var búið að drepa 70% af plöntum og dýrum á jörðinni. Bara á mínum líftíma. Útrýmaðum. Já. Ekki tegundum heldur einstaklingur, skilur. Það er ekki svo mikið tegundum, en það eru fjölmargar samt sem hafa verið útrýmt. Það er alltaf útrýma nýjum tegundum. Þannig að hrun vistkerfana blasir við. Og ég bara þurfti stundum að standa upp og geta þetta og ég veit ekki hvað oft ég fór inn í gögnum og þetta getur bara ekki verið, jú, þetta er rætt. Og síðan bætist þriðja við og það er það sem tengdist mjög sterkt minni vinnu og það er matvælakerfin. Þau eru svo ótrúlega röng, ekki bara gagnvart umhverfinu, það geng og það hluta hrunni vistkerfana, það er matvælakerfin, þau búa til þetta ástand að hluta, heldur líka þau eru óheilsusamleg. Það er bara svo, þetta er bara heilsutjón sem er innbyggt inn í matvælakerfinu okkar og í þriðja lagi, og það er náttúrulega það er óbóðsleg sóun á mat. Þriðja hver matabiti sem við framleiðum, honum er sóað. Hver Íslendingur sóar í nýlega 160 kílóum ári af mat. Já, per einstakling. Já, það er rosalegt. Og þriðja hver matabiti á jarðveiki fer til spillis. Í fátækulöndum er það skiljanlegt vegna þess að það er ekki geymsluaðferðir, það er ekki flutningaleiðir og annað slíkt og erfitt að koma mat á markað og annað slíkt. Hjá okkur er eiginlega engin afsökun. Ekki til. Það er ekki afsökun að við hendum 160 kílóm á mat á mann á ári. Það er galið. Fyrir utan vatnssóunina og ég veit að kaflinn vatnið, mér fannst það að vera svartur, hann hefði þurft að vera miklu svartari, ég er búin að átta mig á því núna, það er miklu verra ástand í Hverju myndir vilja að bætt við? Bara nánari greinagerð það hvað vatnsbúskapur heimsins er slæmur. Hann er mjög slæmur. Og það stendur hér í bókinni að bara ekki nóg mikið þrassað frá því. Það er þurft að bæta við svona nokkrum staðrendum. Og þegar þú tekur þetta þrennt saman, loftslagið, hrun vistkerfana og matvælakreppuna, matvælakerfin, þá ertu komið með dálítið samansúrraðan vandamálan hnykil sem er allur samtengdur og það er leiðarstefið í bókinu og komið frá Leonardo da Vinci, allt tengist. Þannig að þú leysir ekki loftslagsmálin án þess að leysa matvælakerfin og þú bjargar ekki vistkerfunum án þess að leysa matvælakerfin og loftslagskerfin leið. Allt hangir saman. Og það er þetta sem er svo erfitt og þess vegna finnst fólki erfitt bara að fara
og þess vegna þarf maður að taka þetta í mjög litlu sköttum og skrefum í bókinni og á sama tíma ég að segja að ég legg þennan kapal sko í sögunni en á sama tíma ég legg annan kapal sem sagan frá Róm sem það hvernig okkar pólitík verður til. Þeir búa til vestræna pólitíska menningu, Rómverjarnir og algjörlega sögulegt þeir búa til lýðveldi, búa til þá aðferð að búa til samfélagssáttmála. Áður hafði öllum samfélögum verið stýrt með ofbeldi. Ofbeldi var í viðurkennda leið, þrælahald og ofbeldi. Þegar Rómverjarnir átta sig á því að það eitthvað til sem heitir í Gríklandi, lýðræði, og það uppreisn í Róm, fólki segir bara við tökum ekki mál, við hættum, förum til fjalla, búum ekki lengur. Þá fara æðstuprestarnir og patriarkarnir til Gríklands og segir hvað verður þið að gera hérna? Og koma heim með nýja hugmynd, sáttmála. Og þetta 3000 ár erum við búin að reyna að þróa hugmyndir samfélagssáttmála. Og það þessi kapal sem lagður samtímis. Erum við ekki ennþá að leggja þennan kapal? Jú, hann ekki búinn. Nei. Og svo undirliggjandi alltaf að saga okkar vinana, svona hvernig við tölum saman þú veist, hvernig einstaklingunum tekst á við. Bráða hættu. Þannig að ég held að þessi saga, og mér var sagt það fyrirfram og hún myndi ekki ganga upp hjá mér. Ég sagði, þetta gengur upp, ég bara trúi á það og ég ætla að gera það. Og ég skil vel að fólk hafi efasemdir að svona þrílaga sögutráð geti skilað sér á ólíkum hæðum. Og ég sagði alltaf, þetta mun ekki ganga upp í Excel-skjali, þetta mun ganga upp í hughrifum. Og mér sýnist að það hafi tekist af svona viðtökunum. Greinilega, það feedbackið sem ég fæ af fólki sem hefur lesið bókina hérna. Það hughrifing. Þetta hangir saman á því. Og kannski ámargir vera svo kantar í hugsun að það ekki allt í Excel-skjalinu eða reiknistoknum. Nei, það svo við erum kannski að tala um fyrir þáttin hættan svo að við erum orðin svo fræðivænt. Sem gott og einu stað mjög slæmt. Þegar þú mátt ekki hafa skoðun að setja uppeldisfræðingur á barninu minni. Ég skilur við, þetta býtir svo svolítið í skottið að fræðimennskan hættir til að tala bara við aðra fræðimenn. Að fræði ná ekki niður í daglegt mál. Alls ekki og það nú þess vegna einsetti maður segir það náttúrulega ekki ég get bara sagt það hér að þegar enginn að hlusta þetta fyrir hinn almenna mann. Þetta að koma þessari frásögn, þessum staðreyndum á framfæri, ég vil ekki nota á mannamáli, en á minnsta kosti þannig frásögnarformi að fólk geti meðtekið og skilið það, en það ekki, þessi bók stenst engar fræðilegar kröfur, heimildaskráin eru bara 18 síður eitthvað gleðis. Það allt með sko, og allt rökstutt og það allt undirbyggt, en þetta fyrir við leiðist að segja hinn almenna menn, það nú bara það bara þannig, við erum bara almenningur. Við erum bara almenningur. Við erum ekki píparar einhvern tíma. Og ég les mikið af svona bókum, svona persónulegum heimildasögum, því að það form hefur algjörlega slegið í gegn á undanförnum árum. Þú lest ekki bækur, segirðu? Býður bíómyndinni. Já, býður bíómyndinni. Sjónvarpsþátturinn að koma, nei. Sem reynda mjög sniðug hugmynd. Við skulum bara láta það að reyna. Og síðan, en sko, ég vitna svolítið í þarna á einu staði, hann var uppáhaldinn okkar marga Guðmundur Páll Ólafsson. Hann var mjög gagnrýninn hann var svona fræðaþullur, hann var strangt vísindalega menntaður. Skrifaði sína bækur, ljósmyndir og bjóð þetta allt. Sko hann kom með einhvern tímann, ég heldur hann kom, hvað svo strákarnir í mál og menningum hann kom með, hann hvort fangkrú í lófanum og sagt, þetta bókin. Hann vildi koma lifandi náttúru á framfæri í sínum bókum og reyndum og gerði það og hann var alltaf að gagnrýna það hvernig fræðin hólfar niður. Og það ég tek það fyrir í bókinni minni, við erum alltaf að skera fræðilegu aðferð niður í minni einingar og nálgast það þannig og það var það sem ég þoldi til dæmis ekki við bandaríska háskólan þessi reynsluvísindi að það alltaf að bora sig niður í nálarauga sko. En hvað stóra myndin? Og það það sem ég langar að segja og þess vegna þessi titill mjög djarfur heimurinn eins og hann ekki vistkerfin eins og eru eða matvælakreppan
hann heimurinn, allur, og það það sem undir. Saga, ástandið og hið mannlega. Já, bara, en það sem gerist með mig, ég nú svona mátulega uppfræddur og fylgist með og les alls konar og alls konar, en ég alltaf að verða svona pínu minni og ég alveg flörta við þunglindi stundu þegar ég tekna saman punktana og þegar ég horfa á börnin mín og svona og ég veist bara, hvert erum við að fara? Mér líst ekkert á þetta, sko. Það full ástæða til þess, lítast ekkert á þetta. Og þá gargað á mig þessi neikvæð og þessi skapa kvíð og eitthvað. Ég sagði, við þurfum samt að sjá þetta. Hvernig ætlum að breyta sig við ætlum ekki að sjá þetta? Já, það reynd, ég er svona öðra sjálfum mér eftir því að ég farið með marga klúba og fyrirlesa og þannig að fólk svona meðtekur þetta þegar ég segi frá þess á 40 mínútum, eitthvað svona. Ég legg bara spilin á borði, bara eina kapal, sko, gjalla. Og það var svolítið þetta, maður það bara að fara heim og taka út lífeyrisinn sinn og svalla, sko. Þetta búið. og nei, og hvað verður börnin minn og sumir, já, og þetta erfitt. Sko, ég bara fer ekki ofan af því og ég bara, hvorki hérna, staðan alveg grafalvarleg. Og mér þykir alveg ótrúlegt í raun og veru að við skulum vera að tala afskaplega fáfengilega hluti þegar annað í boði. Hins vegar verðum við eiga sem manneskjur skjól fyrir sálina og endurhæfingu, endurnýjunarmátt fyrir hugsanir okkur og sköpun. Þannig að mér þetta ekki huga skammast eða að vera með og þetta ekki dómsdagsbók. En það sem ég orðið að velta fyrir mér myndi ég ef ég væri núna að gefa út endurnýja andlitið sem kannski kemur til að skrifa meiri von, hvaðan getur vonin komið? Og ég held, og ég með dæmi þegar Rómaveldi hrundi 476 þá tóku við tímabil sem að kallast hérna myrku miðaldir í Evrópu. Það voru við ekki byrjuð að ónáð Afríku, Ameríku og Asíu, sko. Fólki bjóð það bara í fríð og spekt, sko. En hérna myrku miðaldir tóku við í Evrópu, stríð, plágur, hungursneyðir, farsóttir, bara þetta var eins og ömurlegt og hægt að ímynda sig. Dark Ages. Bara, já, og hérna, þetta var 1000 ár. 1000 ár! Það skriljón kynslur, því að fólk var bara tvítur. Bara ömurlegt líf. Já. Og hérna, og þá segjum það að við höfum sest á rökstóla árið 900 cirka, staddir í Moldófu eða eitthvað og vera bara allir húnakonungur og eitthvað bara allt brjálað. Heyrðu, mummi, það verður rosalega gaman hérna þegar við fáum endurreisnina. Endurreisnina, já, það verður svo glæsilegt, það verður fegustu listaverk sem nokkuð tímann hafi verið gert. Það verður ótrúlega mikil vísindahyggja, við munum uppgötva svo margt í heiminum, það verður svo flottir karakter sem stíga fram, Leonardo da Vinci, Michelangelo og það verður að byrja hallir og veistu þetta verður svo stórkostlegt. Hefðu við getað ímyndað okkur það? Nei. Og þetta það sem við þurfum að gera í dag, því að endurreisnin varð og það urðu kringum 1500 alveg stórkostlega tímamót í sögu Evrópu, ég myndi segja sögu mannkyns, að upp úr hennu myrku miðaldum reis endurreisn og nýtt tímabil og eftir það kemur svo upplýsing og svo kemur innbytting og þetta rekur sig hvaðan fættur öðru. Þannig að, og allt hangir það saman. Og þá þurfum við að segja í dag, ok, við erum svakalega möguleik í dag, við hefum aldrei haft betri samskiptatækni, aldrei betri upplýsingar, þekkingin og auður og jarðaríki hefur aldrei verið meiri. Það eru allar forsendur til að endurskapa og taka næsta stóra skrefið í framþróun mannkyns. Það eru allar forsendur fyrir því, en ekki spyrja mig hvernig það gerist því að við þurfum að gera það saman. Og enginn einn getur komið með lausnina. Þannig gerist ekki endurreisnin. Það var ekki þannig einhver einn stigi fram og segja, svona gerum við þetta. Þetta var til við sérstakar aðstæður sem var náttúrulega sérstaklega held ég það að mynda svona ákveðin menningarlegu grunnur í myndlistinni og öðrum listum, en það var líka til kapital, Feneyjar og Flórens og þær borgir eru svo ríkar og þeir sem áttu peningana, þeir settu þá í að investera í mannlegu sköpun. Og þannig var til þetta afl og í dag höfum við þetta allt.
Við höfum allt sem þarf. Og þar vonin. Þar vonin. Í raunveruleikanum treysti ég engum fréttum sem ég sé á samfélagsmiðlum. Nei. Ég bara mjög skeptískur að því ég hef svo oft stíðið drulluborðinu að trúa einhverju sem bara reyndið svo ég fór að googla eitthvað bara Jesús minn. Það upplýsingaóreiða í gangi, algjör. Þannig einhver hagnast á því að vera með upplýsingaóreiðu. En í gegnum þessi árþúsundir við raunverulega eitthvað að þroskast? Ekki bara tæknin sem að þroskast? Nei, við erum að þroskast alveg gríðarlega. Já, við erum að þroskast. Berja hvort annað. Já. En ég meina það er samt. Við skulum nú, og það til dæmis þegar ég sé út fólk á Íslandi í dag, þau eru miklu betri heldur en okkar. By far. Já. Som að sletti. Já. Þau eru langt undan okkur. Og ég var með háskólafyrirlestur í vikunni og bara flottur hóp. Og þau til í að hugsa og velta fyrir sér hundunum. Nei, ég held að það voru gríðarlega og það við náttúrulega höfum unnið alveg stórkostlega sigra á síðustu 200 árum frá því svona upplýsingin og iðnbyltingin taka við. Afnumið þrælahald. Þannig, mestu leyti. Mannréttindi eru skilgreind. Stríðsglæpamenn eru hundeldir. Alþýðufólk fær kosningarétt, alvörunni, konur og kallar. Það gáfulegt múf, ef við tölum í Íslands? Já, það mjög gáfulegt múf. Eini möguleikin þegar fólk átta sig á því eins og í gamla dag í Róm þegar þetta fara að kúa til andskotans, þegar þeir bara hingað ekki lengra. Burt með ykkur, eða við erum farin. Þannig að það mjög gott að hafa þetta afl sem býr í lýðræðinu og svo bara auður og velsæld betri heilsa og það ýmislegt annað sem leggur svona grunn að því að geta tekið það sem það uppáhaldsfrasi minn í dag, næsta stóra skrefið í framþróun mannkyns. Það verður, hitt svo ömurlegt, en við held ég á næstu árum, svo ég slái nú aðeins á þetta, við eigum með það eftir að fara niður. Það ömurlegir atburðir núna að gerast og ömurlegt ástand og við eigum eftir að fara niðar. Við munum ekki ná heimsmarkmiðunum, við munum ekki ná loftslagsmarkmiðunum og þetta verður svona stigast í núna næstu 10-20 árin, meira kannski, verður slæmt. En við munum rísa upp og því að alternatífið í raun og veru, það bara deyjum við Við erum á þeirri leið ef við höldum svona áfram. Og ég held að við munum taka í taumana. Það náttúrulega, við skulum bara horfast í augu við það líka. Það eru mjög sterk öfl í heiminum sem eru að græða á núverandi ástandi og vilja ekki breytingar. Það erfitt þegar þú segir á fólk að hafa kosningar, þetta það gott. Millistéttin í ríku löndunum, ekki bara á Vesturlöndum, bara í ríku löndunum, hún vill ekki fórna mjög miklu til að hjálpa hinnum. Hún vill ekki skerða sín lífskjör. Þannig að það einhvern veginn að koma þeirri sögu á framfæri að það sé nú kannski öllum fyrir bestu að ná utan vandamálið. Og svo annað sem að gerast líka, það mjög mikið svona sundurleikni, sérstaklega í vestrænum þjóðfélögum í fjallam og það í bókinni, svona fólk færist svona í litlar einingar, sérhólf, sérstöðupólitík og missir sjónar á almannahagsmunum. Og ég held gamla hugmyndum alþýðuhreyfingar, Lenini flokkur sem bjargar og kemur og gerir byltingu, það mun ekki gerast. En ef við náum að tengja saman þessar sérstöðu einingar sem að finna sig í því og finna til sín og finna mátt og megin með því að vera með sínum líkum. Ef við náum að tengja þetta fólk í krafti þeirra tækni og möguleika sem við höfum, þá getum við búið til framhjá stofnanakerfi samtímans nýja hreyfingu, nýja sköpunarleiðir í raun og veru, það sem ég er að tala um. En það getur enginn sagt fyrir hvað ég að koma út úr þessu. Nei, en svo það einhvern veginn með mannskeppnuna bara í eintölu að hún fattaði raunverulega ekki hvað gott að hafa þessa hendi fyrir nú mistana. Það svolítið þannig með okkur sem tegund að kannski eins og segi, næstu 10-20 árin þurfum við að skrapa botninn til að vakna. En af hverju fólk ekki að taka þetta borð? Það eins og við vitum báðir, mjög erfitt. Bara andlega, þú veist, fólk ekkert endilega. Ég held að þetta sé ekkert erfið bók, en það sannleikurinn alltaf erfiður.
En hún er úff, hún er svolítið in your face. Já, hún er in your face. Og já, þetta er úff, er þetta virkilega svona slæmt? Já, anskotin. Hann er að gera eitthvað. En já, það eru auðvitað margar flóttaleiðir núna sem bjóðast, menningarlega, félagslega, pólitískt og annað slíkt. Það eru margir sem beita ofbeldi til þess að koma í veg fyrir breytingar, reyna að taka okkur réttindi sem unnið okkur á 3000 árum. En á móti kemur mjög margt og ég held að svona á endanum sé það bara væntumþykjan á lífinu sem að muni. Mér finnst það, ég sagt að svona vini mín að maður getur ekki verið umhverfisverndarsinni ef maður hefur ekki upplifað náttúruna og þykir vænt hana. Út af það gengur þetta. Já. Og ef maður eins og ég fengi svona ofboðslega góð tækifæri til að kynnast mannlífi á mjög fjölbreyttan hátt og kynnast mjög ólíku fólki í mjög ólíkar aðstæður sem er mjög erfiðar. En sko maður þarf að finna þessa samhygð sko. Ég held að á endanum lifi það af sko. Ég held það. En nú erum við kynslóðir sem eru búin að labba í gegnum þetta núna í einhver áratugi og ég var að sjá mynd af greiðsluseðli hjá fólki út í bæ á húsinu sínu. Já. Við erum enn og eftir komið þangað, skilurðu, og hvað þarf maður að þjást mikið, Stefán? Hvenær er nóg? Já, það virðist ekki virka á peningakallanu þegar það er aldrei nóg. Þeir fá aldrei nóg. Það fá aldrei nóg. Nei. En hvenær er nóg og hvað eigum við að gera við þetta? Þetta kveikti rosalega í mér þegar sagan þegar fólkið í Róm alþýðan flutti úr borginni. Sagði bara nú komið. Og fór frá kvölurunum. Og ég hugsaði, já, þetta var mesta allsherjar verkfall allra tíma. Bara ég tökum ekki þátt í þessu. Fór bara til fjalla og þau getið bara átt þessa borg. Og það er einhvern veginn, það verður ekki svoleiðis sem við gerum þetta, en á einhvern svipaðan hátt munum við þeirra segja nú er nóg komið. Nú gerum við þetta ekki lengur. Eða börnin okkar, nú er ég að tala í fleirtölu því að ekki okkar tvö, heldur okkar mannkins, sko er að veslast upp og deyja fyrir framan og þau eru að gera það reyndar í dag. Ekki í dag. Bara, það er að gerast annar staðar. Það er að gerast annar staðar. Og þegar við áttum okkur á því að við erum samlega með þeim sem þjást og þetta er okkar þjáning líka, þá er möguleiki, en það er ekkert víst að þetta takist. Það er alls ekki. Nei, við erum búin að fara margar hringi á minni hæfi. Já, og mannkinn hefur náttúrulega farið margar kollsteypurnar, sko. En það er eitthvað sem að segja mér að úr því við gátum gert svo margt. Þetta er náttúrulega mannsheilinn eins og við erum meðan, þetta er náttúrulega líklega öflugasta líffæri sem nokkuð tímann hefur verið fundið upp í alheiminum. Við vitum ekkert hitt þannig að lengst stjörnuþokunum, en við vitum ekki betur. Þessi heili er það bara langt fram allt sem það tók ekki nema 100.000 ár rúmlega. Það er sem sagt, skilur við, þegar við kveiktum fyrsta eldin, fórum að steikja kjöt og fá almennilega orku, þá fór heilinn að þroskast, við fórum að segja sögur, búa til samfélag, veiða saman, skipuleggja. Fyrir 10.000 árum kemur akuryrkja og við fórum að svona setjast og upplýsa borg 10.000 ár. Þetta er ekki neitt. Sem er ekki neitt. Nei, og svona í jarðsögu tímabili, þá erum við í raun og veru svo mikið agnarsmátt sandkorn á ströndinni, en það hefur ekkert svona merkilegt gerst, segi ég, svo við vitum til. Og þetta er algjörlega með ólíkindum að hvað mannskepnan er öflug þegar hún tekur sig til. Og self-destructive. Og sko, með fákennskunni er hún búin að bara síðar heimsstyrjöld. Þegar ég fæddist, hún myndist á þann ágæta dag, þá var mannkinn 2,3 milljarðar, í dag eru við 8 og stefnur hratt í 9 og allt er þetta að því okkur tókst að iðnvæða bæði allt okkar samfélag og landbúnaðinn og búa til forsendur fyrir þessar miklu fólksfjölgun og sprengju. Það er ræðilega fréttir í sjálfu sér. Í sjálfu sér er það ekki gott. Nei. En ég segja á móti... Hættið eignast börn. Hins vegar, úr því að þetta var hægt, af hverju getum við ekki gert þetta til góðs? Nákvæmlega.
Af hverju hérna ofurgróðakapitalismi með einstaklingshyggju og efnishyggju hann æðsta stigið á 100.000 ára vegferð homo sapiens. Það getur ekki verið. Nei, sumum finnst það. Já, en sjá til þá segi ég, það sem einkennir sögu mannkyns og manns andans eru breytingar, ekki stöðnun. Það eru sífelldar breytingar vegna þess að sköpunarkrafturinn ógnarlegur. Það alltaf verið af. Já. Og núna erum við hér að einhverju sjónvarstúdíu Grímsnesinu, skilurðu, það alltaf verið af. Já. Og mér finnst það svo stórkostlegt við mannskepnuna. Já, við erum einasta alveg frábær. Ég tek alveg heilsugur undir það. En á einasta erum við líka svo self-destructive, sko. En það sem ég velti fyrir mér er hérna gjaldmiðlun okkar. Ég tafsaði á því að það búið að kýla mig svo oft niður að ég er aftur konar launaseðlinni á Gurnum sem ég sá á Facebook. Ég hef bara taugafall, ég er búin að vera þarna 3 æfina. En hvernig sérðu Ísland, ef við bara höldum okkur inn á landamæruna, hvernig sérðu okkur fara og hvað ætlað þú að gera? Hvað er næsta skref hjá þér? Já, mjög góð spurning. Það fyrir að koma að því að ég þurfa að fara að endurræsa mitt líf. Þegar maður er komin ákveðin aldur, þá maður settur úrreldingaskrá hjá ríkinu. Síðasti söludagur. Já, bara takk fyrir. Næsti. Og þá vil svo til að ef ég er heppinn og lifi jafn lengi og bara hagtölur sína að karlmenn eins og þú og ég getum vænst að lifa, að þá á maður dálítið góðan sprett eftir. Helling? Lokasprettinn. Alltaf reyði í gólfið? Já, það verður gólfi, melgar og svona. Mín kollun með umhverfinu í dag. Og það alveg klárt. Ég veit bara ekki hvernig ég fer að því, en það alveg klárt að umhverfið, og þá meina ég vistkerfinu, þetta víðasamhengi, skilurðu, að það ekkert meira knýjandi í dag með alveg fullri virðingu fyrir gjaldmiðlunum og greiðsluseðlunum og þeirri manngerðu óran sem við erum að glíma við. Það svo mikið yesterday's news, sko. Við erum bara búin að þetta er allt okkar líf. Sýthúshópurinn og hrun húsnæðiskeppnir og allt þetta og endalaust við þessum. Það alveg furðulegt á svona litlu skeri sko líka hægt að það 2 sjóðir sem þurfa að vera í lagi á Íslandi. Það húsnæðislánasjóðurinn. Hann komin í 200 milljarða skuld. Hann stærri en Icesave-vandinn. Og hvernig þetta hægt í 300.000 manna forríku þjóðfélagi? Og svo hinn sjóðurinn sem þarf að vera í lagi, það lánasjóðun allsmanna. Ég hef aldrei getað lært í útlöndum ef að mamma og pabbi átt að borga það. Sama hér. Það bara þannig að það 2 sjóðir sem þurfa að vera í lagi. Við þurfum að búa í húsum og við þurfum að hafa þekkingu og menntun í kollinu. Og þá mun okkur farnast vel. Þetta tvennt verður bara að vera í lagi. Þannig að þú sér það að ég bara komin í framboðsham, sko. Ég heyri það svona aðeins pólitísk lykt að þessu. Ég var með þá hugmynd að kannski væri best að loka öllum háskólum á Íslandi og gera samninga við nágrannalöndin háskólamenntun að því, sko, ég menntaði erlendis, það var ekki boðið það nám sem ég fór í og það víkkaði rosalega mikið minn heim og stækkaði eflaust eins og Ameríka gerði fyrir þig. Bretland og Ameríka. Og mistökin mín voru að koma aftur heim sem listamaður, ég átti að vera bara náfram. En að við verðum svo mikla rörsýn á naflana okkur sem Íslendingar. Ég var með svipað hugmynd. Mér fannst það vera rangt hjá okkur að fara með háskólakerfið okkar inn á mjög margar ólíkar brautir með mjög háum gráðum. Ég vildi hafa grunnmenntun í landinu. Hún stúdinspróf og BSBA, svoleiðis, BED. Einhverjar mastersbrautir sem við bara skilgreint. En að þessi hugmynd þín að moka sem flestum úr landi okkar lífsvon, sko. Íslendingar þurfa að opna gluggann. Vera sildir. Vera sildir og fá
sko litli strákurinn sem fór með pabba sinum á Gullfossi, hann var forréttindapési, hann stóð á brúarvagninum og sigldi inn sundin og sá litlu hafmeyðina og brýrnar sem opnuðust og það var nýr heimur. Ég trúi því. Já, og þá allt í einu sem já, það er svona stór heimur hann úti. Og þetta var nú bara Köpen. Sko, en fyrir manni sem fór svo til London, svo til Ameríku og þig, þess að þú fórst og mjög margir af minni kynslóð, bara það var stefnan tekin út. Ég er ekki að segja að það sé fyrir alla og eitthvað svoleiðis, en stór hluti íslenska námsmanna og vísindamanna þurfa að fara til útlanda. Vá, hvað gott að heyra þetta. Ég er alveg með þér á það. Og þess vegna er hættulegt að vera með of mikið, að hrúa of mikið af þessum krökkum vestur á Melum eða við flugvallarendan, sko, því að það lokar svo af. En að móti verð ég að segja það að sko háskólarnir hafa opnað út í heim og samstarfið erlenda háskólan slíkt að koma inn, sem er mjög gott, það koma erlendi stúdentar. Það er mér ekki trú á því einhvern tímann. og líka þeim opna svona gegnum hið bölvaða Evrópusamband, Erasmus-sjóðir og ýmislegt sko vísindastarf. Þannig að, ok, höldum, en Ísland þarf á því að vera opið og ein góð leið til þess er að senda okkar fólk til menntunar erlendis og starfa. Skoða einn stóra heim og koma svo heim aftur eða vill. Já, ef það vill, það var í mín skólasystkun, mín kynslóð, það var alltaf svo fer maður heim. En í dag er það ekki lengur. Nei, og ég ætla að taka bara eitt dæmi hérna ákveðna menntun og þetta var ekki að hljóma eins og mér sé illa við þessa stétt fólks, en það er sálfræði. Já. Þetta er nú sem ég kom mest að svona í gegnum, veist, að það eru 1 eða 2 skólar í þessu fagi sem kenna sömu aðferðafræði af fleiri 100 aðferðafræðum og það eru allir íslenski sálfræðingar kognitífir, sem hugræn atferðlismeðferð. Þeir koma allir út úr sama skóla, lesi sömu bækurnar og mennta sig í sömu skólum með sömu gráðuna, þannig að þú kemst aldrei upp úr hausnum á þér. Það sé að benda að kognitív aðferðafræði er hausaplan, ABC, 1, 2, 3, veist hvernig líður frá 1 upp í 10, en við náum ekki sambandi kannski við fólk svo mikið í gegnum það, í gegnum hausinn. Við þurfum að koma inn í hjartað, en förum aftur á gólfuna því við erum að brenna út á tíma. Það er bara skemmtilegt að sitja hérna með þér. Ég held að löngu búin með tíman. Við lengjum aðeins þátt, en ekki rétt háttur þegar tæknum aður. Nú varum við í fínum málum. Okay. Þannig að það er ekki bara planið, golf og dettið helgar. Já, ég er ekki útilokað að detti í það einstöku sinnum helgar og spila golf jafnvel helgar á meðan dag. Jesús minn. En golf er alltaf skemmtilega en lítur út fyrir að vera. Er það? Já, það er miklu ég byrja ekki að spila þegar 57-8 ára. Verðum að það er bjóð í heitu landi og það getur maður aldrei verið góður. Allt byrja allt og sent. Ég bjó í heitu landi þar sem ekkert að gera eins og Malaví, þannig að það var eina sem ætti að gera og spila golf. En nei, það er mjög skemmtilega að lítur út fyrir að vera. Ég get alveg sagt þetta. Og sem betur fyrir er golf ekki snobb íþrótt á Íslandi, þetta er allsið íþrótt. Já, fyrir okkur pöbulinn. Já, það er bara pöbulinn, þetta er svo íþrótt sem að pöbulinn stundar hvað mest. Nú er það? Já, við erum sund. Já, ok. Og það er ekki ofviðan einum að stunda golf sem betur fyrir. Frekar en sinnúsöðar og nei, en sko það sem að ég veit ekkert maður á geti að segja ég ætla að þegar maður er komin á þennan aldur og veit ekkert hvað maður er langt eftir bara ég ætla að gera galt. Hefur alltaf vitað hvað ætlar að gera og verið stór? Nei. Ertu ennþá með það? Þetta hefur allt gerst sko. Ég hef aldrei verið með svona ég ætla að vera útvarpsmaður eða ég ætla að vera borgarfulltrúi. Aldrei. En ég ætla að vera tilbúin. Það hefur verið mín aðferð. Hvað sem kemur, þá ég tilbúin. Þess vegna menntaði ég mig, þess vegna gerði ég alls konar æfingar, sko, og ég held að þetta var ágætis, sko, því niður klippti ég þann kafla úr bókinni í handriti. Það var áhrifamesta smásaga sem að ég lesið eftir Sigurð Nordal sem heitir Ferðin sem aldrei var farin. Og hún gerist í Rómaveldi hinn forna og hún er suggsama son auðmannsins sem fær þau tíðindi í daginn að hann fyrir vændum mjög erfiða ferð og hann þarf að fara að undirbúa sig. Og eins og allir vita, þá gerir hann það.
breytir algjörlega lífstíl og eins og í góðan sögum eftir Sigurð Nordal, þá eignast hann góða og konu og fer að æfa sig og segir burt með svallið og allt það. Og svo alltaf að halda sér í formi fyrir ferðina erfiðu. Því að keisarinn er búinn að segja hann, ég ætla að senda þig mjög erfiða ferð og þú verður að vera tilbúin þegar kallið kemur. Og svo bara hann alltaf tilbúinn og hann alltaf að gera betur og gerir sig bara hæfan. Og hann segir, það ekki nóg að vera með finnur með sverð, þú verður að finnur í rökræðu og þú verður að geta að koma fram fyrir mína hönd og þú veist, hafa andlega stand í lagi. Þetta er frábær saga, algjörlega frábær saga. Ferðin sem aldrei var farin eftir Sigurð Nordal. Já, algjörlega, þú verður að gera það, að láta konurinn lesa hann upp fyrir þig. Já, og það stundum húslesturinn það. Já, þú les fyrir mig. En það þýddi það og ég var svona ég verið með það sama motto, ok, hvað sem gerist, þá ætla ég að reyna að vera tilbúin. Nákvæmlega. Þetta með golfið er svona mín mótorröskun, að því að svona eiga mótuhjól og vera gamalt töffari og ég var lengi á móti golfi. Og margir í kringum er farnir í golf og þetta er ellimar. Ég bara neita að taka þátt í. Eflaust mjög gaman að spila golf. Þetta var mjög gaman og það er mjög gott líka, það er svo auðmýkjandi. Auðmýkjandi. Að spila golf. Þegar maður er svo lélegur. Og maður verður að takast á við sjálfan sig og sko viðurkenna vanmátt sinn. Það má til dæmis ekki bölva út á gólfvelli, það má ekki henda kilvunum frá sér í reiðiskasti, það er mjög illa séð. Maður á að haga sér svo einsku sentirmaður. Sama hverju gengur, ég get það ekki, ég bölva oft. En sko þetta er bæði gott fyrir líkama en aðalega er það gott að kynna sjálfur sér hvað maður er mikill aumingi og vesaningur. Niðurlægingin er fullkomin. Þetta er hræðilegur endapunktur á þætti, en það er náttúrulega stærsta challenge hvers manneskju, það er að setja upp með sjálfan sig. Já. Það er æviverkefni. Það er æviverkefni. En er önnur bók á teikniborðinu? Þessi var aldrei á teikniborðinu. Hún bara gerðist? Já, hún gerðist. Hún kom sjálf. Til hamingju með henni. Takk fyrir. Ég hef haft gaman að ræða efni hennar við fólk, gaman á sinn hátt. Erindið er brýnt. Það er brýnt og ég hveti til að fylgja því eftir. Takk fyrir. Stefán Jón, svo við klúðurum ekki restina deginum og tökum við Jesú í hjarta. Já. Takk fyrir að koma og gaman að kynnast þig betur. Takk fyrir. Ég hef bara mjög gaman að spjalla hér. Vinnuborg. Takk. Gamliborg. Hér var tjútað. Já, ok, vá. Til lukku með þennan stað. Já, og takk fyrir að horfa og ég minn ykkur á það að þið getið sendt mail á tyratýr.is ef þið viljið tuða eða senda Stefáni Jón eitthvað leiðilegt, þá skal ég forvarpa því á hann. En tyratýr.is, takk fyrir að horfa eða hlusta. Takk fyrir mig.